Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda saikorali Jishu Khristawui ming eina salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsākha, kala TBC Checkon li ngashunngaiakha, ishiwui channel hila follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida ajawui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami atam sāranu. Saikorali arui ngathor, ringkhalui ngathor hiwui ringkaphā salam sādalei. Prohowui shimli rāngai rereo eina rāda khalei theilaga ithum Vareli ningshingailāka. Ithumwui church hi hānghai thāda, hāngching kaji thāda, ngachak yanghaosi kaja, ithumwui church hi khalei makānāmaida kaji hi Vareli makatheibingna yangrāhaora kha aja mishir ting eina rākashonda khalei theilaga Vareli ithum masotmisa, ithumwui khokharum matangpaimana. Thuikahai Sunday li Kasomli Spring Youth Camp sāda Ojā Khuiso ini tāngarumhaina. Sunday miss sālāk eina Kasomli ngarumthuihaowa. Kha campers 87, mi 87na rāzanga. Chili ashi committee zang ithum khaminaobing ayar eina rākazang zang, chiakha shākha shikhava langhaolapai. Ithum ringphālāk eina kazipai. Nathum kachivana camp wui vang seihā sākhami, seihā sāmida khalei theilaga Vareli ningshilāka. Chiwui athei naongarā kachungkhana Vareli kathei, Vareli mirin mikasang samphanga. Hishongva church wui, ishi church wui secretary Awonimna thānlaga Christ our hope, Khrista ithumwui chihānkhavaina kajiwui maramli pheingarumhaira. Arui ngathorva Demas kaho mipāwui ithum character study hi sāluikhavai sāsa. Demas kaho mipāwui khararchan hi ithum pheingarumlaga, awui mirin eina ithumna khi tamkhui kapai lei, awui mirinli khi matamkhuimara kajipa chi ithum yangngarumluishitngai jina. Bible li shanao mayarnao kachungkha heroes kachungkha zanga. Kha aja so far ishina tamrāda khalei Bible li micro stories hoda. Ithumna Bible tamakha micro stories. Khararchanlala tarākha, portion tarākhali makazang. Teomei, teomei khamangli kazang. Lydiawui maram tamhaira, ithumna khangatatei Barnabaswui maram tamhaira, chunglākda makazang, epistles mangli samkaphang khararchanna. Ajawui teomeili, Demaswui mirin hi, awui khararchan hi, awui maramli Bible li kathumshimang samphang. Kathumshimang samphang, teolāk, awui khararchan hi. Details tarākha malei, kha kathumshimang samkaphang chili, ithumli, Vareshinao ithumbingli tammikhangai, awui mirinli shurzatda khalei mi kaikha, aja Vareshina shurda khaleiya. Kala awui mirin chi yanglaga, ya, awui mirin chi mamathāmana da yangkakhui kaikha da ithumbingna tamkhui kapai leihaoda arui ngathor micro stories, Demaswui maramli ithum tamngarumkhavai sāsa. Robert Robinson kaho yarsho akha leisai. Ana zingkum 19 kakā eina George Whitefield hoda phaolāk kahaiya, George Whitefield hoda phaolāk kahaiya preacher, chānkaphā hākashoka rao rao akha leisai. Awui chānkaphā, awui paokaphā vānganālaga Robert Robinson na Jishu Khristali kathei samphanghaoda, ana laa khamathā akha kapidai, ithumwui khokharum laa changliva Tangkhulli mazangno, kha shapshiwui hymnals hakkhameiya,li vāyangakha, "Come, thou fount of every blessing" kaji laa ana kapi. "Come, thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace" kaji laa chi Robert Robinson na kakapi laana. Laa chi mathālāka, kakhalat khamathā tarākha zanga, ithumna laa chi pākha. Thangkha Robert Robinson na sigui garili, stage coach hoda atam chitharanva passenger tongkhavai, mi akhana sigui thaora, khanukli cart zanglaga mi tharuk shini tongkapai sigui garili tonglaga, mipā hila khananglāk eina laa kakapipā hila Robert Robinson la sigui gari chili tongli chi, passenger gari chili tongli chi. Laga chili zatmamanda leilaga, shongfa chi zatmamanda leilaga, preinao akhala chili tongli chi. Preinaopā china khi sākhala jiakha, preinaopā china laa chi, ana kapikahai laa chi hum sāzatli chi. Ana kakapina da matheimana, preinaopā chi. tongrumda khalei pa china kakapina da matheimana, kha ana awui ningli da hum sālaga sigui gari chili tongzatda chi. Laga ngareiunglaga Robert Robinson li, na laa chi mashālāk haira do, laa chi mathālākda da ngahāna chi. Then Robert Robinson na ngahānkā pana, khamathā laa kakapiya pa chi aja nana tongrumda khalei chāmmeikap kaja, maringphāmeikap kaja, poor unhappy man, jiko, shepshitli pākha, chāmmeikap kaja, maringphāmeikap kaja ina kakapina. Laa chili kapikahai khamathān chiakha aja iwuili leisāsi kaja chong, ringkaphā khi hāngra do, da ngahānkai jida. Shepshitwui eina pākha leishimeida, awui tui chi kha, Tangkhul tui eina ina translate kasāna. Khamathā laa kakapiya pa chi, aja nana tongrumda khaleiya chāmmeikap kaja, maringphāmeikap kaja ina kakapina. Laa chili kapikahai khamathān chiakha aja iwui mirinli leisāsi kaja chong, ringkaphā khi hāngra do. Khiwuivang eina laa chili ana laawui maram chili khangahān atam tharan ana chi ngahānkāhaokhala kaja atam tharan, Robert Robinson wui khararchan kapā tharan, ana zingkum 19 kakashung eina Varivarali otram ngathaphoka jida. Zingkum 19 kakashung eina Varivarali otram ngathaphoklaga, ana ngathava maman, ngathava mamanlaga Methodist Church akhawui preacher kaphāva akha ngasāthuihaowa jida, Robert Robinson hi. Methodist Church wui pastor akha sālaga paokaphā hāngshokli mathālāk eina mi katongana mathālāka kaji mi akha, awui tui mathālāk, amatui theilāka da phaolāk kahai well known preacher akha ngasālaga, vāmaman, vāmaman china, Methodist ya mamashungmaida, Baptist li vāhaiphāmeira da Baptist onthuiluihaowa jida. Laga Baptist li vālaga Baptist wui kharing kharak, Baptist wui distinctive vāzanglaga chili doctrines wui maramli tarākha study sālaga awui ningli, hi mashinali, hakkhameiya akha phāluihaokida Unitarian Church hoda. Aja iramshong mangvāmana. India changliva maleimana. Kha ayar ngalei kānshok kahai atam tharanli, India kānshoklaga kazat atam tharan, Unitarian Church kaho akha lei. Hiya Unitarian Church bingna khi shitsangkhala jiakha athumva Jishu Khrista hi Varivarana da mashitsangmana. Khrista hi Varivarana kaji mamayāmana athumva. Denied the deity of Christ. Khrista hi Varivarana da mamayāmana. Chili vāzanglaga, Unitarian Church chiwui kathāna akha vāsālaga, doctrines li awui ning hi collapse sāhaowa jida. Baptist wui tamkachithei machukyang, Methodist wui tamkachithei machukyang, ana Khristali George Whitefield wui paokaphā nganālaga awui mirin khangachei maramli machukyang, mirin ringrākahai lungli ana problem face sāda khalei machukyang, Unitarian Church li vāzanglaga chiwui doctrinal issues vāmachuklaga, awui ning hi pemhaoda a hi ning kazat kazāhaowa jida. Ning chotphokhaowa jida. Laga khamashung hi tachak eina akhalatta decide masākhuithui thei jimo. Chieina awui ningli chotlāk eina depression leilaga, chotlāk eina vālaga mawon sāthuihaowa. Awui khararchan chida samphangda. Awui mirinwui leishi khare, first love, nothāhaowa jida. Ithumna verse 3 chili pākha, laa chiwui, ana kapikahai laa chiwui verse 3 chiakha, chili pākha, tui wonder, wonder, prone to wonder kaji tarākha zangda. Thāda mazatthuikahai, akhalatta Varivarali chiyākha nganaida khaleiwui eina mazatthuikahaiwui, mathuikahaiwui, mahanungthu kajiwui, mathuikahaiwui tarākha ana kapida. Khiwuivang do ana mathuikahai hi, Varivarali, Jishu Khristali, George Whitefield wui mangā eina khuisang, chiwui thili Methodist li vāzang, chiwui thili Methodist chi hoilaga Baptist li vāzang, chiwui thili Baptist wui eina Unitarian Church li vākatā atam tharanva Varivara maleimana, Jishu hi Varivara maningmana kajiwui phipamli vātālaga, Varivarali ngashimshilaga awui mirin hi chotlāk kahaiya mirinli vāokthuilaga, ning maphākhuila mawon sāthuihaowa kajina. Awui leishi khare, first love, nothāhailaga, awui ningkachāng, awui theikakhui chili ngahom zatda backslide sāthuihaowa. Aja khanuithot kachungkhana backslide kasā kaji mirinli ringdalei. Khararthot kachungkhana backslide kasā kaji mirinli leidalei. Bible li ithumna backslide kajiwui term chi masamphangmanei. Backslide sāthuihaowa kaji mazangmanei. Kha Varivarali leishisai, ara maleishithuwa. Varivarawui sākhangatha sāsai, kha yamthuihaowa. Varivarawui sākhangatha, Jishuwui sākhangatha sāsai, kha Jishuli ana yorzāhaowa kaji khararchanva tarākha zange. Chi backslide sir, backslide kasābingwui khararchanna. Arui ngathor, ina Demas wui kaho, Demas kaho mipā hiwui maramli study sāyanglaga, awui aming hi New Testament li kathum shimān samphang. Number 1 li kali samphanglei jiakha khareli Philemon chapter 1, 23 to 24 li. Philemon chapter 1 wui 23, 24 li ithumna kapā atam tharanli kathāda samphangla jiakha, Paul li ngasoda otram khangatha, a fellow laborer, companion in the work, akha sāda samphanga. Philemon chapter 1, verses 23, 24. Kala ili ot sākhangarumabing, Mark, Aristarchus, Demas, kala Luke longnala salam chiphunli. Khrista Jishuwui vang ili ngasoda phātop zangkhangaruma Epaphrasnala salam mili. Mi matiwui aming sangdalei. Mark, Aristarchus, Demas, Luke. Mi phangāwui zangdalei. Kala Epaphras. Mi phangāwui aming zanglaga Philemon li chithi kakapi atam tharan, Paulna mi phangāwui salam miungda, chili Demas wui amingla zanglāk china. Ha? Ina apam kateili vāthuihailaga ishi chekonnaobingli ina letter kapikhaung atam tharan, ina iwui salam mang mamila, ina pamkhangarum ayarli pamngarumda khalei nathumna kathei. Ojā Khuisowui salamla, Ojā Mayawui salamla midalei kho da kahāng kathānava. Otram ngatharum zatda khalei kala atam chitharan ishi chekonnaobingnala theiser kaji mipā chiwui aming chi mention kasāna. Aming chi mipā chili nathum matheisi chi ina ana salam midalei da mahāngmara. Hina kachitheipava Demas li chekonnaobingna theiser sālamo. Demas li church mibing china well known akha sāsālamo, figure akha sāsālamo kaji kachitheidala. Salam mikungli awui aming kahāng hi. Ya? Chili Demas la zanga. Paul li Rome shipaibingna tukkhuilaga ali phātop lungli kasang atam tharan, Demas na theiya, jida ji. History na kahāng. Demas na Rome li pamsai, jida ji. Laga Paul li otram ngatha khangaruma mi akha, kala chāda, ali mangsozatmanei, persecution marnaoda, atam chitharan, Nero persecution hoda, ahui, Vareshinaobingna ahui hengshokmi jida, Nero pawui sākashi hi. Ahui hengshoknaolaga, maningnaolaga, awui mi ahui chi sāyurli chi shāya jida. Chiyākha makhangatunna Nero wui persecution chili okthui kasā sāhaoda Demas hi, Paul li otram ngatharumlala, Varivarawui vang sheba sālala Demas hi ningli nganailāk eina Paul wui partner akha sādava mavāmana da hāngdalei da. Thotchanli kapā atam tharanli. Kha thāda khala chāda otram ngatha, khala chāda. Darkar kasā atamli thāda vālaga vāsamphang. Danger leidalei jiakha mavām, shimānao. Danger maleina kaji. Aja thāda khikha mathāngarumla kaja apamli otram ngatha kasā mi akha rao, mashoilākla. Kakhaneli, Demas wui aming hi Philemon 1:23, 24 li mention sākahai thili, kakhaneli kali mention sākhala jiakha Colossian. Colossian akhum 4wui tuizā 14li hithāda kapihai leida. Paulna chithi hi Colossianaobingli kakapi atam tharan greetings mikungli, ithumwui leikashiya khanong, Luke va doctor sāhaomo. Luke va medical doctor sai, medical doctor na. Chiwuivang eina ithumwui leikashiya khanong Luke kala Demas na aniwui salamla chiphunungli da Paulna kapida. Colossianao akhum 4wui tuizā 14li pākha. Paulna chithi kakapi atam tharan, kakhaneli Demas wui aming mention sāya, khipā eina khipā, Demas eina Luke, doctor pawui aming mention sālaga chithi chili kapiunga. Kakathumali, Demas wui Bible li Demas wui aming kathum shimān samphangai, khare khani chi greetings li kazangnei, awui mirin khararchan kakapila maningnei, Kha Paulna chithi kakapi atam tharan greetings li, ani nala salam miko, ana salam miko kaji jai chili kazangna. Kakathumali, kakazanga, kakathumali Demaswui aming rākachithei, rākazang atam tharan chiva 2 Timothy chapter 4 wui 9 to 11, 9 to 10. 2 Timothy chapter 4 wui 9 to 10 li kapā tharan, Demasna okathuili leishihaoda Paulwui eina yamthuihaowa da kapihai leida. Iwuili thakta rākhavai kashap eina tangda ngaranlu, Timothy. Kaja Demasna aruihonwui okathuili leishimeihaoda, ili chihohailaga Thessalonicali vāhaira. Bible khararchanli kathumshi mention kasā hili, 2 Timothy li Demaswui aming rāzanghailaga chiwui thili Bible li Demaswui aming matheilui. Kupkhaina. Kathumshimang Bible li samphangai. Occasion kathumshi, khani chiva greetings khamili zangkhanarnai. Kha kakathuma pa chiliva Paulna letter kapiphungli, Demasna, ili ot sākharuma Demas hi, okathuiwui otli, achiwui okathuiwui, aruihonwui okathuili leishimeihaoda, ili nothālaga athuihaira, chieina Timothy na thakta rākhavai hotnālu, da chithi kapiphungli zanga. For Demas has forsaken me, having loved this present world, and has departed for Thessalonica. Demaswui mirin kathumshimang samkaphang ngachai chili, Paulna darkar sāmeikap kaja atamli Demasna nothāhaowa jidai. Demasna Paulli horhailaga kazat tharan Paulva phatopli zangsai jiko. Facing death sentence. Kathemabingna kahāng, chiyākha kachot atamli, ini hi khamashit ngasānao sālaga mashitlāk eina zatlaga ili shipaina tukkhui eina chieina, ili yangkashinaobing rātukthui eina na yamthuikahai kathāno. Na va yamthuikahai kathāno. Khamashit ngasānao thāda ot sākharum kasā na yamthuikahai kathāno. Ringphālāna. Ini mashitlāk eina otram ngatharum zatlaga, ini mission trip vālaga ili yangkashinaobingna tukkhuikahai eina na va yamthuihao. Chi kathāno. Chiwui khangashei, chiwui kachot, Paulna Timothyli thaklāk eina rākhavai kha hotnālu da hāngkhumno. Demasna Paulwui eina khangapak hi nganālu. Demasna Paulli nothāhailaga thuikahai hi phasāwui khangapak mang maningmana jiko, khamanglāwui khangapakla zanga jiko. Phasāwui khangapak mang maningmana, thāda aja jo farewell samphangnaosei da ngapak kahai chi maningmana, khamanglāwui khangashik, manglāwui khangapakla zanga. 1 John chapter 2 wui 15 li, "Do not love the world or anything in the world." Okathuili maleishialu, kala okathuiwui otli maleishialu. If anyone loves the world, kachikathāna okathuili leishiakha, the love of the Father is not in them. Avāva Varivarāwui leikashi chi awuili maleimana kaji chili kahāngno. Avāva Varivarāwui leikashi chi Demas kaho mipā hiwuili maleisāthuwa. Khiwuivang ana okathuili leikashipāna pangmeikhar. Okathuili leikashiwui hupa china pangmeikhar haoda ana Paulwui eina yamthuihaowa. Paulwui eina yamkathui chi phasāwui khangapak mang maningmana, khamanglāwui khangapakla zanga da hānga. Demasna Vareli katharan kathāda samphangkhala kaji Bible wui history thotchanli masamphangmana, kha ana otram ngathasai. Ava fellow worker, fellow laborer da va thei, mention sāi. Ot sāngarumsai kajipava thei, kha a katharan Varivarāli khuisang kajiwui eina shurphok, Paulli kathāda samphang kaji history Bible li khikha masamphangmana. Demas kaji mingpho hiwui kakhalat ithumna khayang atam tharan, the governor of the people jida, Demas kaji kakhalat hiva. Yaruili khamunga jida leida awui ming hi. Kha commentator kathema scholars bingna kachungkhana kahāng mana, a yaruilila mamungthuwa, kala a khalatta mirinlila mamungthuwa. A khalatta mirinli control masārathuwa, yaruilila control masāma. A khalattawui kashimān tākatung, a khalattawui mathuikahai hi, a khalattana decide masāmana, masārarmana jida. Aja ithum kachungkhali, yo na church wui kathāna sāla, pastor sāi jilaga, nawui naoli eina nala na manganaorarlaga, na kathāda pastor sākhala, na deacon sāla, deacon na chili nawui naoli mathāda mamachinrarlaga na kathāda deacon sā jila da khangahān chi thidala. Naoli rida machinrarla. Kaji chi Bible na ithumli chi hāng. Chiwui vang eina Second Timothy na church wui leaders bingli kahāng chi chiwui vanglo. Paul na Demas wui maramli ningli maringphālākla kapi kahung chiwui vang eina Timothy wui lairik chi ithumna pākha, chili church wui discipline wui maramli, church wui kathānabingwui maramli, kala Varivarali makatheiya mibing, mi khanamabingwui maramli tarākha Timothy wui lairikli samkaphang chi Paul na chiwui vang kakapina. Mathuikahai, na khalattali, na khalattana control masārarthu kaji. Awui aming eina a ngateihāng eina okthuihaowa. Arui ngathor Demas wui khararchan tamlaga ithumna apong kachungkhali machukkhuipai. Ithumwui mirinlila awui thāda Varivarali leishilāk sālaga naoda Varewui eina yamthuikahai, tālāk eina thuikahai kaji hi shokkapai otna. Shokpailāk kahaina. Athang Robert Robinson thāda shokpailāk kahaina. Mashokpai maning, nawuili mashokpai maningmana. Luke chapter 8 wui 13 li kapā tharan, athā khayaowui chānjam ithumna pāda. Laga chi kapā atam tharan Jishuna chānjam hili hāngda khalei hi Demas kathāli kahānglāka jikho, nganālu. Ina chānjam chi teowa pākhe. Demas kathāli kahānglāka, Jishuna chānjam hāngda khalei hi. Ngalei tarākha makhalei lungguina pemting kahai apamli tākazang athābing chi, tui chi kashā eina mathān thathup khuisanga, kha angayung maleithuda athumna kashinawui vang shitsanglala, kasui kharā tharan yamhaowa. Athā khayaowui chānjamli kashāna shangthat kahai, ngalei katumali tākazang kahai, lunggui tungli tāzanglaga, lunghāngpamli tāzanglaga, angayung masuikakhui kahai da hāngda khalei ngachai chili, Demas is one of them. Demas na ngalunggui pemting kahai apamli tākazanga athā kathāna jida. Pao hāngkashok atam tharan khuisanga, kha angayung masuikhuiya sāmana. Kakharva kharshoka, kha kasui kharā atam tharanli kongluihaowa. Yangkashinaona persecution, Varivarali shitkasangabingli rekkakharek kaho chi kharā atam tharan ana yamhaowa kaji chi chili kahāng sānava. Jishu eina tangda awui sākhangatha̱wui ngachaili chikathā mi zangsai. Rang Judas Iscariot kaho. Athum kachungkhana phaningsai, Judas hi sākhangatha̱ akhana da phaningsai. Chieina athum ngachailila, ithumna John chapter 12 verse 6 li pākha, John chapter 12 verse 6 li ithumna kapā atam tharanli, Judas hiya Varivarali shitkasang milāka, sākhangatha̱ akhalāka kaji shitkasang leihaoda, ali sākhangatha̱bingwui treasurer sāngasaka jida. Sākhangatha̱bingwui pheisā ali singngasaka jida, shitkasang chi. Kha kathāo, yorzāhaowa, pheisā kasinga marasisida, ana yorzāhaowa, Khristali yorkazā pāng sāda. Ajawui okthotli Demas na sāchithei kahai, kala ana ringchithei kahai mi horchakta shurkazata tarākhala leihaira jiko. Ishi church member mazangsānikhala. Demas thāda ringthuikahaiya, Varivarali leishilaga, leishihap, leishihunhailaga yamthuikahai kachungkha zanga jiko. Chiwui vang eina ithumli, aja Demas wui maramli tamlaga, number one, haokaphok eina nawui Vareli, Vareshi kasā chi mathālāk eina sākazaklu jidai chi. Thāda sāpapahaiakha naoda backslide sākida masakmana. Ithum Vareshi kasā hi mina kasāwui vang maningla, mina church kāwui vang maningla. Kha mina Vareshi sāhaoda athum church kāserli, ishila kakā phāra da kakā pā maningmana. O, miya tithes miserda lei, ishila khami phānika da khami milu kaji maningmana. Nana khamiwui ringkaphā maleila, mili compare sālaga mida lei jiakha nawui ningli, aja mida khalei meida akhama kasak kharā atam tharan mamiluimara. Mamiluimara. Nawui mirinwui sakkhamei apā chili ngahomthuihaora. Aja na church yang rākada khaleina akhama nawui mirinli kasak rākashokda, kakhanang kachot shimkhurli ning maringkaphā rākashok atam tharanli, church la mavāluisāva kaji rāshokra da. Tithes la mamiluisāvai, kaji rāshokra. Khiwuivang do, nana mi kasā hi, miwui mai khuikhavai khami sāsā. Nana church kākasā hi, mina ashiva church marākārang machang, na church marā, church matheilāng mako da kahāngwui vang rākāna jiakha, chiya Demas kathā ngasāthuihaipaiya kaji chi kahāng kasāna va. Chiwuivang eina haokaphok eina Vareshi kasā chi mili yanglaga masālu. Haokaphok eina mili khami, Varivarali khami chi mili yanglaga mamilu. Thāda nawui khalei chili miran chi mishoklu. Nawui wuklungna kahaoda khavā ngasālu. Be sure you are saved jida. Theishing kakhui maleila Vareshi sārāshumlala, nawui iwui khangachā chi shokthang honva, kakhayakla malaihaora, khangacheela maleimara, pheokhamila maleimara, yarui mangāli thāda vaikashi samphangra. Demaswui mirin chithāya, haokaphok mathālāka, greetings khamili co-laborer akha sāda Paulna, Demas nala mida lei ko, salam mi Luke nala mida lei ko, Epaphras nala mida lei ko, tarākha hāngshonna. Kha naolamshong kakathuma, shida mention kasā kakathuma, tākshong atam tharanna, Demasna okathuili leishimeihaoda, ili nothailaga thuihaira. Vareshi kasā kaji hiya, akshida Vareli khuisanghaiakha, kupaira da maphaningmana. Na ara Christian na jihaoda mirin chingrihaora, kakhanang kachot maleimara, kala nana khikha masālala thāda kazingramli ngaphongkahaora machimana. Khristali zanghailaga, Vareshi kasā mirin ringhailaga, thāda na hi kazingramli ngaphongkathuihaowa kaji maningmana. Work out your salvation kaji chiwui vang. Huikhami samkaphang, samphangkahai mi akhana mirinli athei, manglāwui athei khamathei kaji hi maleimana jiakha, khangkathei, chikhami, pheokhami, mikhangai, khalatta khangarin maleimana jiakha, ina Vareshi kasā hiya pilot naya, mathukmana, pilot naya. Pilot nahaoda tātunghaora. Sopkaili nana ot phungzatlaga, alungli zanghaipa chi matātungmana. Kha atungli ot tarākha parkā sārailaga aton chili, pilot tatkahai aton chili kākahaipa chiya, na kongkhuli atam tharan, na machāmada phei khangaphok atam tharan tātunghaipaya. Na Vareshi, kachikathā Vareshi ngasākhala, i kachikathā Vareshi ngasākhala kaji chi, china da hāngda chi. Demasna pilot lāk kahaiya ngayi pamli riyak pamsai jida. Demasna pilot lāk kahaiya Luke, sopkainao chili pamsai jida. Thukda mazangmana jida, ana. Chikathā Vareshi ngasāsāhaowa, chieina ana okathui heng sāda phei vākhangaphok atam tharan, ning kachot kharā atam tharan, rekkakharek theilaga ana kongluihaowa. Vareshi kasā kaji hiya, akshida Vareli khuisanghaiakha kupaira machimana. Marakhali kakhanang kachot kachungkha rāra, sikhavā atamla rāra. Laga Varivarali nana phāmeikhavai, Varivarali chungmeida ngashikkhui khavaina. Khanuithot kachungkhana camp li vākha, as ina Jishuli khuisanghaiakha, aja khuisanghailaga, akhama ina sākasā morei chi vāsāluiakha kathāra. Aja khuisanghailaga, akhama iwui party vāsāda ngazekhaida leiwo chi mavāpailuimara. Ngasotnaobing shimānhaora kajiwui ning kharak, ningli kakharik kachungkha leilaga Varivarali makhuisangmana. Demasna theishing kakhui makhaleiwui vang Paulli la nothāhaowa, ana singkasā otpam ministry la nothāhaowa, Paulli nothāhaowa, ana singkasā ministry, co-laborer akha sāda leikasā otram ngatha, otram khangathala nothāhaowa, kala a mashāla nothāhaowa. Ana pamkasā apam eina tangda chiholaga Thessalonica li vāhaowa, chida chi Bible na kahāng chi. Mi kateiwui shongzali katom khami leiphalungra jida Vareshinao ithum hiya. Aja, ithumwui mirinli na Demas maningmana jiakha, nana ngashanvālaga Demas kathā na khamatheili do. As, hipa hiya church vākahaiwo, tithes la mida, iwui ngasotnaopa hi kha, awui mirinli kasak rāsi kaji a manganingrarmara kaji nathumna kathei malei do. Nana phaninglaga, aiya, Iya thāda nganingshap haora. Kha iwui ngasotnaopa chang hiya, as manganingrarmara no. Thāda mida khalei khami pava. Church la kāda lei. Seihāla sāda lei kha, awui mirinli kakhanang kachot kharā atam tharan a hi kongluira kaji nana kathei leiakha, ali kakatom kaji hi ithumwui ot mangāna jiko. Vareshinao ithumbingwui sāranna. Kaikhana shitkasangli nganuilāk eina khalei mi lei ko. Athumbingli nurture sākhami hi ithum Vareshibingwui ot mangāna. Apong kachungkhali katom khami darkar sāi jiko. Chikathā mi matheilākto. Katom misa. Shitkasangli thāda pilot tat eina okthuida khalei. Vareshi kasā chi pilot lāk eina thāda sāphāphāda khalei. Sakta makakhui. Hishong Vareshi, Vareshi jiakha Vareshi otla sā. Hishong thāda makhamathā ot chila thāda hishong vāda khalei. Sakta makakhui. Ngaraichāda thāda khaninili okthui eina Varivarali ngaraichāda treat sāda khalei mi theiakha athumbingli thukmeida zangkhavai katom khami kaji hi Vareshinao ithumbingwui ot mangāna. Davidna katharan konglui, ana ngachang chatda rai mavāla pamrakta shimli pamthang hon kongluiya. Samsonna katharan konglui, ana piphup kahai atam tharanli, ngasāmkhui kahai atam tharanli kongluiya. Mikumo akhawui kongkhalui kaji hiya ngalāngda kashirak eina boom da makongluimana, khangaironda kongluiya. Mipā chiwui shitkasang china yangshanvālaga, awui shongza china yangshanvālaga, mamashung kaji theiwo chiakha, ali katom khami chi ithumwui otna. Ithumwui ot mangāna. Vareshinao akhana sāran kaji china. Demaswui mirinli shokkahai ithum katongana phaninglaga, ava pilot tat kahaiya ngayili okthuisai. Pilot tat kahaiya sopkaili zangsai. Chieina tātung haowa. Demaswui mirin eina ithum tamkhuisa. Naomeikapta ina Acts chapter 20 wui verse 9 li zangda khalei khararchan hi pāshoklaga kupsang khavai sāsa. Demaswui mirin hi hikathāna jiko, nganāzaklu khararchan hi. Acts chapter 20 verse 9 wui azing chi pāda akha, haptāwui khare thang ngazin ithumna kazip ngarumda khamui shaikhangarum tharan, Paulna akhama kathā zatdura jihaoda mibingli ngayā sailung eina tangda tamchithei thāya. Ithumna kakazip ka ato chili thaomei tarākha shārthaiya. Chiwui ngachai chili Eutychus kaho mayarnao akha charfali pamsai. Paulna matuithai kaji eina ana pingainaida piphup, sinking into a deep sleep, jidai. Paulna matuithai kaji eina mipā china piphup haoda ali mathang kakathuma story building, third story building wui eina ali saotālaga thihaowa jidai. Pa chi pāyangkha Acts chapter 20:9 chi pākha. Chieina ali tātungthuida third story building singutthuida Varewui tui manganāla singutthuida tātunglaga kathi eina ngazonkai jidai. Naona Paul ringluihaowa, kha thihaowa kaji chi verse chi ithumna kapā samphanga. Khiwuivang eina Eutychusna pao nganā mamānlaga tātunghaokhala, Vareshi sāmamānlaga kathāda tātunghaokhala kaji maram chi theologians kachungkhana discuss sā jino. China Bible College li zingkum chishat Bible College li vākatamli hi tamkhui jino. Nganālu ina yangke. Nganā kazaklu. Eutychusna khiwuivang eina tātungkhala jiakha, kakathuma story building chiwui eina kathāda tātunghaokhala jiakha, ana awui ning hi shimlung chili mahaimana jidai. Awui ning hi ayarli ngaphongzata jidai. Church li pam mamānna, na arui ngathorva church li lecture nganāda lei, kha nawui ningva ayarli zata jidai. Nawui ningva hili maleimana, nawui ningva apam khangateili leiya jidai. Laga chi theologians kachungkhana chi khina da khuikhala jiakha backslide sānanai kahaiwui azakna. Number one. Number two li, Vareshi sāhamda khalei da khalei, pilot lāk eina Vareshi sāda khalei, awui azak akhana, symptoms akhana jidalei. Saklāk. Pastor lecture nganāsāngai kathāda ayarva thuiphalunghao pai da ithum maning hi kathui pam. Kachina. Kathema kachungkhana kahāng chi. Eutychusna khiwuivang eina atungwui eina kā, khamatongwui eina tākatung story, third story building eina tātunghaokhala, singutlaga tātunghaokhala jiakha, awui ning hi paokaphā chili maleimana, awui ning hi Varivarali maleimana, kha awui ning hi ngateihānghai window ayar chiwui eina shoklaga paizat thuihaowa. Awui shimkhurwui, awui mirinwui ningkachāng ana plan sāthuihaowa. Ithum kachungkhala chikathā leipailāka, shokpailāka, Eutychus kathā. Laga ngaironda singutlui, laga thuimathuklui, singutlui, thuimatuklaga boom da tākatunglasai. Demasna kongkhalui atam tharan ngalāngda matātungmana. Kha ngaironda tātungda leira. Three times awui aming samkaphang chili, khani chi greetings na, kakathuma chiliva chihohaowa. Awui mirin angarit shilāk eina ithumna Bible li kapā samphangai, kayākha sāngdok thui, kayākha sāngdok ram mathuila mazangmanei, kali pharā khipāshinao kachi mithun miratla mazangmanei, thānala kathumshi samkaphang chai chili khanishiva greetings, kakathumaliva tātunghaira. A okathuili leishithuihaowa. Ithumwui atam eina hāngsi kaja, Sunday school mavārarthu, Bible study mavārarthu, church marārarthu, hishong chishong ngaironda shoimamānlaga ngaironda excuse tarākha sālaga, office ot mangāna masāpaithu, naongarā chungnaida manangthu, kachiwui excuses tarākha khuilaga vāmamān, vāmamān, vāmamānlaga anaolamshong Varivarawui eina tāthuihaira kasā, Varivarawui eina ngateihāng thuihaira kasā, kha na makathei, Varivarawui eina karshok thuihaira kasā mirin chi samkaphangla. Chi Demas. Mamalailāk, backslider. Bible li kachungkha mention kasāwui chili Demas kathā. Aja Demaswui, Vareshinao kachungkhana Demaswui pheichon yunda khalei tarākha lei jidalei. Demas thāda backslide sāthuikhalei kachungkha lei jidalei. Ishi church li mazangsāra do, Demas kathā. Mazangsāvai, mazangsāvai. Demas li mashursāvai ithumva. Akshida leishikahai chiya, leishititsa, Varivarali leishititsa, Varivarali zangtitsa, kaji hi. Arui ngathor ithum Varivarali Demaswui maram hi pheingarumlaga tamkhuilāksa. Varivarana somiserranu. Amen.